Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya bái boin? Acá gorí onora beggún gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja Nur Kamal 360 onorar torfóttu, onorar bái Ainur Kamal, onorar muúntu añí ekkán news loi házir óiyi, bolke aijja yián news no, ekkán húciyari message dibolla buli añár Rohingya zatire, añár Rohingya maa boinaindóre, baf báiyaindóre, Bangladecor refugee camp ot asé de hítarare hás gorí, ar zedún Rohingya boinain asé, báiyain asé, beggúnore ekkán message hísafe dibolla, húciyari te dibe goríbolla buli óre onorar muúntu ekkán news loi házir óiyi. Fúañti last ottún zaiyóre añárar uggúa gura Rohingya bái, ar íbar ekkán, íba uggúa faillíl de uggúa kuñiror kaháni, Dhaka Tribune News or mazé leikké, híbar adde híbar kuñiror, híbar adde híbar áte faillé de uggúa gura mikká uggúa kuñiror ekkán kaháni news or mazé leikké hísafe onorare yiáno hoiyúm, onorar gura hal monot uçá fán goríyore yiánore onorare añí buzáiyum ki leikké Dhaka Tribune or mazé nonor babute. Toi e din yián topic or ikká zaibar agottún foila cúrur mazé añárar uggúa Rohingya gura bái camp or mazé tuwai no fadde, endilla ekkán missing hóbor onorare fúnaibolla sai, añáre request goijjé beci. Enanolla onora fúno, onora fúni bade báiware ekkán onorar nozoror mazé foijján hoódde óile, onorar sógot foijján hoódde óile help gorí faro fán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maicá, foto duniyan ekkán zaiya, data maijjé de bóle, datare miliyone ar uggúa maincé foto fathai de zaiya. Toi fuaiba uggúa hábes fua, forinna fua, goto cónibar din 13 tarík, 2 mac, 2021. E 13 taríkor din ezzohanot zaibálla hoi góttu neile giyói ze, ezzohanor mazé no foóñse ze. Toi 13 tarík óite aziya 17 tarík, 2 mac, 2021, sair fañs din ói zargói de, fuaibar hono hóbor battí nai ze. Fuaibar nam óilde Fuzaib, fuaibar bafor nam óilde Ahmod Kobir, fuaibar thíkana óilde Kutufalong Lambasiya, bollokor nam Aiwan, hedmazir nam Jangir, saidmazir nam Hamid. Toi íba uggúa siñor fua ze, bafo nai ze, toi kiyó nai, uggúa bái asé de íba Zomato ze. Toi onora fúinno añárar uggúa Rohingya gura bái hábes fua, te goto 13 tarík góttu neille, ezzohana zaibolla, yá bade óile ar hono hóbor no fa, ezzohana to no za. Te báiwar foto añí screen or mazé deikkó onora, deikkó hoódde óile di de nombor gán mazé onora ekka zugazug goríyore mar hañsé zanai faribá. Te ehón añí ziyán ekkán onorare húciyari message diyum buli hoiyí, yián ki message? Añí ekkán accó 1 minit onorare fori fúnaiyum, baiththá mikká ma, yá bade detail or sáte buzáiyum, guñça no foriyum. Ukiya ক্যাম্পের দুই রোহিঙ্গা বোনকে বিয়ে করলেন তাহিরপুরের দুই ভাই। Ukiya kemfor duwá Rohingya boinore Tahirfuror duwá báiye biya goijjé. Lamattú detail or sáte bistarito beci lamba leikké, añí dur no hoiyum, baiththá mazé onorare buzábolla saiyum, mul buzá foredde nan. Lama leikké de, উকিয়া ক্যাম্পের দুই রোহিঙ্গা বোনকে বিয়ে করেছেন সুনামগঞ্জের তাহিরপুরের দুই ভাই। এই দুই দম্পতির রয়েছে সন্তানও। Tahirfuror, Sunamganj Tahirfuror duwá báiye e Rohingya duwá boinore biya goijjé, hítarattún fuainó asé. Toi lamattún aró asé de, leikké de, তাহিরপুর উপজেলার উত্তর শ্রীপুর ইউনিয়নের ইন্দ্রাপুর গ্রামের আবুল খায়ের ছেলে ফারুক মিয়া, 26, 3 বছর আগে 2017 সালের উখিয়া ক্যাম্পের রোহিঙ্গা মৃত ইব্রাহিম আলীর মেয়ে সুফাইয়া বেগমকে 20 বছরর বিয়ে করেন। বিয়ের পর সুফাইয়ার বোন রুবিনারও ফারুকদের বাড়িতে পড়ে। রুবিনা আক্তারকেও 18 বছর বিয়ে করে ফারুকের ভাই মুবারক হোসেন, 21 বছরে। 21 bosór zari Mubarek Hosenor boyos. Toi lamattú aró leikké de, কাজী বা রেজিস্ট্রেশন ছাড়াই এই দুই আলেম বিয়ে পড়ান। Lamattú duwá Rohingya boin 2017 mazé kemfottú biya goríyore Bangladecor duwá báiyor fúañtiyore biya goríbolla hoi giyói. Ítara farat zaiyore ítarar elakar, morotfuar elakar farar mazé ítarare registration sára, mani kazi ofisot no zaiyore register no gorí, hagos fottoror biya no, e duromma duwá aleme tarare biya gorai diye. Foila ek boine biya goijje, dhoóñr boine, yá bade cóñço boinore yó hítarar mazé areggúa báiyolla loi giyé, añí nam foijjí de onora fúinno. Duwá báiye duwá boinore, añárar Rohingya duwá boinore biya goijje, Tahirfur hoide zaga yíanot eriya onorare añí, Sunamgonjor Tahirfuror mazé. Toi ítarare fulice greftar goijje, fulice dóriyore loi giyói, óit fare ítara ziyól óit fare, cásti óit fare, becar hom. Kiyólla Bangladece allow no gore de ki, Ruáingga maiyafuain Bangladecót morotfuain de biya goríbar Bangladecóttu totally mana dóri óri tará ziyól dibo. Yián yar age onora news ot fúinno tákibo, añí nize yó yar age foijjí de asé Bangladecór news or mazé. Toi ítarattún duwa, duzonottú duwa, uggúa 4 maicca fua asé, lamattú leikké de asé de, uggúa 4 maicca fua óiye, ar uggúa 6 maicca, duzonottú duwa fua asé buli hoiyóre leikké. Toi mut onoráre añí yián buzabálla samodde mor bóinain, honókiye, honó uggúa bóini Bangladecót morotfuaindóre biya goríyore ítarar fúañti nozaiyó goi. Kiyólla? Tuáñráre Bangladecór ain onuzai, Bangladecór kanun, Bangladecór law mozin tuáñráre cásti dit fare. Hotóba ek din lukai tákibo, dui din lukai tákibo, ek bosór, ek mac, tin mac. Ítara 2017 mazé biya goijjé, aijja 2021 mazé aiyóre taráre gireftar goijjé. Hotá hodin notáke, hotá lota, aste aste hotá neli zagói. Ar Bangladecór kanun agor dóilla nái, ehón Bangladecór kanun beci tight ói giyói. Bangladecór hókumotor kanun ehón beci agor dóilla nái, loose nái, tight. Etolla honó dóronor misá jinis Bangladecór mazé dui nombori gorí beci din soli nofaribá. Meérbani gorí mor Ruáingga bóinain, Bangladecót fuaindóre biya gorí tuáñra zaiba goi, ek din no ek din zaiyóre tuáñra dóra háiba. Endilla aziya ítarare gura gura fuain só, ítarare só, ítarar zamai só, zara zara lot faiyé, total fañs zonore gireftar goijjé buli hoiyé, arrest goijjé. Te ítarare, of course, ítarar uore cásti dit fare. Zodiyo tuáñra endilla mummikka goríbar acá asé, etoba goijjó, already gorí felaiyó hoódde óile, tuáñra safe tákiba, dóijje hoódde óile tuáñrare Bangladecór kanun onuzai cásti dibo. Te duwa bóine duwa báiyore biya goijjé Bangladecór, yián accíl de ekkán onorare húciyari di, mummikka honóki endilla Bangladecót fuaindóre biya nogoríba. Ar mui mor Ruáingga báiyain zara kemot asó, ítarare hoóballa samodde, aziya añárar bóinain Bangladecór e matattún o mata biya goríyore zargói de. Kiyólla? Bangladecót fuaindór át dóri kiyólla zargói de biya goríbolla? Biyar boiyóce añár Ruáingga báiyain de kemor mazé aijjó foijjonto zoutuk sára biya honíkka nogorér. Dowri sistem Bormát zibá accíl, híba Bangladecór mazé aijjó asé. Bangladecót zaiyóre tuáñrattú maga aró bari giyói. Age Bormát tákite ekkada hosta mikká motorsaikel óile, hodún olfo gorí thiañ óile sair fañs muda tuáñra biya goittá. Bangladecór kemot zaiyóre ki goijjó? Thiañ, cóna, baade dami mobail, solar, betari, fen, magite magite tuáñra ítara deci uddá loi zagói. Tán hoódde óile zarot asé te di farer, di no farer de ítarat ki gorér? Hítarat uggúa biyar laikká maiyafua asé. Beseri 30 bosór, 35 bosór boiyos ói zargói. Eén hoódde óile ítara morotfuaindór át dóri to hámaha oinno deci ítarar fúañti zaibogói. Añí añáttun ebbere recently aijja hailla report asé de kemor. Uggúa maiyafuar hóros ebol aiccé, morotfuarottú hoiyé de ki añáttu der thikóle cóna diyum, maiyafuarottú bóle tin thikól diya foribó. Te tin thikól, ek thikól cónar dam óiye de 90,000 hañsahañsi, 1 lak hañsahañsi. Tin thikól cónar dam 3 lak thiañ óiyer. Cóna hín baade morotfuare mobail, baade solar, betari, fen, thiañ, aró hósuwar, iín beggún milailé 4-5 lak thiañ zagói ítarar mazé. Te eén hoódde óile manúic ítarar mazé, zaror mazé telfalor sáni bidecór hórat táiyore gúm zar. Bormattú zaibar cómot kessú zai no fare, uggúa duwá deci, Bangladeci, kessú soil fat loi gil, fotór mazé fat di háibolla. Hílla maincóttu zodi tuñí 5 lak thiañ dabi goró hoódde óile, manúic íba biya hontú dibo zar faiba? Sinta goró. Te añárar bóinain oinno decót át dóriyoré no zaibói né? Kintu gozob añárar somajor mazé no foribó né? Tuáñra aijjó foijjonto ar zonottú maga, ar zonottú loiyóre biya gora hín homai no faro. Afsus. Mor báiyain, buzíbolla kucíc goró, zará biyát asó. Ar zonottún, ar górottún magiyóre, ítara zarfare biya gora, hórat dóilla gorí kúziyóre, añáttu ek thikól diyum, tuáñttu tuáñr zarfalla tin thikól diya foribó. Asé de ítarar di farer, nai de ítarar mazé ki gorér? Tuáñra nai de ítarar tuñí no buzór. Héndilla no mor báiyain, please. Aziya tuñí ar uggúa tuló tuáñr bóinolla ar zonor magibó. Eén hoódde óile zarot asé te di farer, di no farer de ítarar zarfan niyom bura ói zargói. Guná ór añárar somajor mazé, gozob forer, ítara niyác forer. Ekkán ekkán gozob lami aiyér añárar zator uore. Oke, ehón lamba kaháni, fottín hoiyí de, yar age bout hoiyí e góthona. Ehón arekkán óilde cómor mikká mazé jinis ziyán añí onoráre hoibólla saidde, ekkán jinis monot goríbolla, añárar gura hal, añárar cóñço hal monot uçíbolla. Añáttu yián dekíyore añáttu añár gura halor hotá monot uiththé. Yián ekkán Dhaka Tribune or mazé leikké de news, toi yián añí onoráre hoibólla sai. Uggúa 10 bocóijja gura fua Muhammod Suhel, ítar maa baf Bácon sóror mazé zargói de eçé, ítar maa bafe Bácon sór mazé guñça femili eçé zargói de eçé, híte uggúa kuñir faillíl de gura kuñiccó accíl. Kuñiccó íbaré maa bafe noloizar, ítar femiliye noloizar. Íte kuñiccó íbaré kulot goríyoré Bácon sór foijjonto loigiyé. Zeçé gañrit uça foijjé, eçé yó de kulot loi táikke. Kulot goríyoré gañrit tuillé. Áñça foredin tío kulot loiyóre háñçi háñçiyoré giyé Bácon sór foijjonto. Te gura fua íbar ennán midiyar nozorot fori, midiyaye foto mariyóre Dhaka Tribune hóboror mazé bicí lamba gorí leikké gura fua íbar babote. 10 bosóijja uggúa gura fua. Uggúa íte faillíl de januaroré, aman fucóre. Íte eriyóre noza, kemor mazé zaibar somot fúañti íbaré kulot gorí loigiyé. Te yiántu buzá giyé de añára Ruáingga koumottú, Ruáingga zatittún, hás gorí januar ókkol, aman fuc ókkoloré ze zibá faillé íballa bicí muhábbot. Mottú yián dekí monot uiththé, muiyó gura hali tar dóilla accílam. Kuñiccó maincór góttu zaiyóre kuñiccó biyai den, to kuñiccó liyaitam, aníyore górot aní bát ditam, iskulot zaibar agottún aññí bákka bát íbaré malar mazé, hoddár mazé zaiyóre bát ditam mui. Bát no hádde óile ocúk óiye holla hoi sinta goittám. Bout kissú añáttu aijja añár gura halor hotá monot uiththé. Hás gorí añára Ruáingga koume nizer zetobar há kuñiror etobar hábaito. Hoi no fari, jenosaid óiye diya, hoto házar, ho lak, ho házar, ho cót kuñir mori giyé hái no fariyóre. Femili gín zará basi aiccé manúic ítara Bangladecor kemot giyói, ziín aman fuc goru, sóol, moóic accíl, kuñir, kura, háñc, hodún mori giyói, Allah hoit fare. Hás gorí fottí góror mazé añárattún bicícca 70% góror mazé kuñir failto, añárattún uggúa uggúa kuñir táito. Toi añáttu yián dekíyore monot uiththé, añáttu duwá kuñir accíl. Añár góror honó beçiyain burhá gaddin neleren hoddé óile kuñir agottún geço zaiyóre redi ói táito. Honó mikká beraitó giyé añáttún góttun honó beçiyain, maiyafuain manúic, ítarar fisé fisé zeçé zaiyóre zaitó. Dui din beraitó giyé, dui din táikke hoddé óile fara yíanot arekkán farar mazé dui din fúañti zaitó kuñirin, ammattá wafes dui din bade aitó. Endilla femiliyar añárattún ziín failtam góror mazé aman fuc ókkol iín añárar uggúa femilir membaror dóilla ói zaitó ítara uggúa. Te uggúa gura fuaye añárar Arkanor, añárar gura halor halotoré hás gorí monot gorí diyé. Íte ítar femili Bácon sóre zaibar somot kuñir gúa noloizar, íte kintu kulot goríyoré kuñir gúare Bácon sór loigiyói. Yián midiyar sógot foriyóre midiyaye yiánoré kepcar goijjé yiánor babote. Dhaka Tribunor mazé leikké. Te añárar uggúa Ruáingga báiyor, íte faillé de kuñir íballa hoddúr ítarattú muhábbot asé de nán. Onoráre zanai, onoráttu bout gura halor hotá monot foribar yián dekíyoré, yián fúniyoré. Te eddúr accíl aijjalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.